Геннадий Корепанов Камскийлы сӥзем музей вордӥськем палъёсаз кемалась ик ӧвӧл усьтӥськиз. Отчы крезьгурчилэн пичи дырысьтыз куд-ог арбериос гинэ люкамын, но со гурт калыклы туж дуно. Пӧртэм-пӧртэм коркась пересьёсын вераськыса татын люкамын тани арбериос. Одӥгез тани баян, Геннадий Михайловичлэн баянэз, кудыныз со дышетскиз шудыны. Мукетыз тужгес но дуно арбери — тыловай топольёс, кырӟанлы нотаос. Соосты крезьгурчи ас киыныз гожъяз. Тыловайын озьы ик утиське-возиське крезьгурчилэн пианиноез но. Али со гуртысь культура юртын. Ӵапак со юртлэн кивалтӥсез ик Людмила Миронова, Геннадий Корепанов-Камскийлэн племянницаез, кичӧлтон сётӥз музейлы. Гуртоосын дэмен вить поколениысь чыжы-выжыоссэ утчаз шедьтӥз. Геннадий Корепанов-Камский ваньмыз пӧлысь аспӧртэм. Туж ик анаез но солэн трос кырӟанъёс тодылэ вылэм, атаез но. Соослэсь, видимо, ваньзылы, пиналъёсызлы сёттэм Инмар сыӵе зол куара. Каждоез ӧз мыны тӥни таӵе сюрес вылэ, музыкен шудонэн яке кырӟанэн шуыса, а вот Геннадий Михайловичлы шуд усиз сое ас вылаз басьтыны. И солэн туж тани умой пӧрмиз, со быгатӥз ассэ возьматыны но калыксэ данъяны. Корепанов-Камскийлэн куараезлы кужым сётӥз вордӥськем палъёсысьтыз инкуазь но, верало гуртоосыз. Пичи дырысеныз ик со олокыӵе но пӧйшуръёсты, тылобурдоосты пычкылыса шулалоз но, гырдаллялоз но вылэм. Корепанов-Камский дор палъёсыныз, отысь инкуазь котырен зэмзэ ик туж данъяськылӥз. Солэн тросэз кырӟанъёсыз сыӵе мылкыдзэ усьто. Музей юртаз вуыса но туннэ со сярысь трос гинэ кылоно. Елена Плотникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.